İslam'da adamın ömrü bu kasiyette bağlanat. Çünkü Allah Teala'nın kasiyetli kitaplarında en birinci kundu dünya bu adam. Yani bağlı adamlar Allah'ın en yukarı derecesinde yaratılan mahluklar deyip tanıtılat. Soğan baylanıstı başka alemnin barlığı sol adamlarga kızmet etu üçin degen mändеги жаңагы аяттар бар. Яғни бүкіл әлем, бүкіл жаңағы мүмкіндіктер, нығметтер осы адамзат баласына қызмет ету үшін жаратылған. Алайда осы адам өзіне берілген осы мүмкіндіктерді, нығметтерді ғана пайдаланып қоймай, кейде өз-өзіне жаңағы қатыгездік жасау деңгейіне шейін түсуі мүмкін. Сол кезде жаңағы адамдардың еңбегін пайдалану, адамдардың хақысын жеу, тек қана адамдардың хақысын жеу емес, өз басын да саудаға салу.